Salut, je vais interpréter une chanson de Serge Aznavour, je vais envoyer des ans. À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à empoigner la vie. Le cœur léger, le bagage mince, j'étais certain de conquérir Paris. C'est le tailleur, le putique, fait taire ce campé bleu qui était du dernier cri. Les photos, les chansons et les orchestrations ont eu raison de mes économies. Je me voyais déjà en haut de la piste, en 10 fois plus gros que n'importe qui, mon nom s'est allé. Je me voyais déjà du Léris, signant mes photos d'un mirateur qui se bousculait. C'était le plus grand des plus grands fantaisistes, faisant un succès si fort que les ondes m'acclamaient de vous. J'envoyais des uns, cherchant dans ma liste, celle qui le soir pourrait par faveur se prendre à mon cou. Mettrait en vie bien sûr sous mon maquillage, mais la voix est là, le zèze expressif et du ressort. Mon cœur s'est écrit un peu en prenant de l'âge, mais vu des idées, vous connaissez mon métier, vous y croyez encore. Rien que sous mes pieds de sentir la scène, de voir devant moi un public assis, le cœur battant. On m'a pas aidé, vous n'avez pas eu de veine, mais au fond de moi, je suis sûr en moi que j'ai du talent. Mon compé bleu, y a 30 ans que je le porte, et mes chansons ne font rire que moi. Je cours cassé, je fais de porte à porte, pour subsister, je fais n'importe quoi. Je n'ai connu que des succès faciles, des trains de nuit et des filles à soldats. Les minables cassés, les valises à porter, les petits meublés et les maigres repas. Je me voyais des vins en photographie, au bras d'une star, l'hiver dans la neige, l'été au soleil. Je me voyais des arts racontant ma vie, l'air est abusé à des débutants, rien de conseil. J'ouvrais calmement les soirs de première, mille télégrammes de ce tout Paris qui nous fait si peur. En mourant de trac, devant ce parterre, entrer sur la scène, tous les ovations et les projecteurs. Fais tout essayer pourtant pour sortir de l'ombre. Fais sentir l'amour, fais vivre du comique et de la fantaisie. Si tu as raté pour moi et je suis dans l'ombre, ce n'est pas ma faute mais celle du public qui n'a rien compris. On m'a fait famer, accorder ma chance. D'autres ont réussi avec peu de voix et beaucoup d'argent. Moi avec des croupures ou pro en avance. Un jour viendra, je m'en croirai que j'ai du talent.